ndine Ben 1 ndithu ndafika pa program imene takhala tikumwadza magrupu mu ena mwayiwo mwayiona ena mwayiwo simunayione. Ndithu program imeneyi idzikupezekani pano pa channel cha Ben 1, Ben 1 Music. Program imene ikutchedwa My Testimony, program imene ikulongosola ndithu maumboni anthu amene Mulungu wakhalako achitira zabwino pa moyo wawo, mmene Mulungu wawasinthira Mulungu njira zonse zimene Mulungu wawadusisa. Ena mwa iwo atipeza kungo zazikulu anthu akhala kupereka maumboni pa program ya My Testimony. Ndipo program izi kupeza loweruka lina lililonse kuchokera ndithu lero pa 6 July limene tayamba program imeneyi, imene episode yoyamba. Siku la lero ticheza ndithu ndi Pastor Emmanuel Mambosasa amene atakhale akulongosola ndithu mmene adusira njira zawo, mmene Mulungu wathandizira kumbali yawo ya moyo wawo kuti afike siku ngati la lero. Chonde ndithu akuluakulu khalani pompo ndithu muonera programu imeneyi ndithu. Ena mwa iwo ndithu athaso kuzizimuka, ena mwa iwo atha kusinthidwa ndithu ndi programu imeneyi. Chonde tiye tikhale ndi pompo pene tikuyamba programu pakumaliza zikomo kwambiri. Man of God, maswera wanje ndaswera bwino kale ndasweraso ndithu zomwe kwambiri. Ndathokoza tu ine chifukwa chakufika kwanu. Ambuye alemekezeke. Mwambo kalemekezeke ndithu kuti ndine tikumane siku la lero. Amen. Ndithu ine ndene ukuziwane koma chonde ndithu adziwitseni anthu kuti ndinu ndani, adziwitseni anthu ndithu. Ine ndi mtumiki Emmanuel Mambosasa, sindifotokoze motero mwachidule. ndithu zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri ndithu mmene mwamvera anthu omvera ndithu anthu onera amene wandithu ndi Pastor Emmanuel Mambosasa. Ndimakondera kwambiri ngona mandira mtumiki. Maina ona kuti pastor zimene zimakhala kumadzimva chifuna ngasi mataito. Zona. Ndimakondera ngoma ndana mtumiki fani ngotumikira Mulungu. Zikomo nditamba kupasa na mataito. Zimakhala ngati kukudzimva ene mabishop chani mwakuti zinazo zimakhala ngati basi no ena amamba uzitukumula nazo. Ndikondera kwambiri ngoma ndana mtumiki ndimva kukoma kwambiri. Zikomo kwambiri. Lero tikhati kucheza ndithu ndi mtumiki Emmanuel Mambosasa amene atatha akutilongosolera ndithu za moyo wawo, mmene Mulungu wadusisira muzovuta zawo nanga Satana wayesa bwanji moyo wawo, mmene Mulungu watitetezera ndithu kudzafika siku la lero. Koma chonde ndithu tisanayambe china chilichonse tiperekeni ulemu ndithu kumwamba. Chonde ndithu man of God mtumiki, chonde tipempherereni kuti tiyambe program. Tipemphere. Atate mfumu ya mafumu tikulemekezani Yehova chifukwa cha chikondi chanu. Zikomo Yehova mwatita lisanso mmodzi ndi mmodzi kupezeka program imene komanso kupezeka ndi moyo tsiku la lero. Program Yehova ikutchedwa kuti My Testimony, imene tikuchitira umboni za ukulu wanu Yehova. Maumboni onse amene angabwere pano si ntchito za manja athu ayi komano machito anu Yehova. Tukiyamika ndifa chine chonse mumachita. Bible lusina Yehova ati tidangonjesa oyipa ndi maumboni anga mwathu. Ifeso fati mugonjesa oyipa ndi maumboni anga mwathu. Tidamulaka oyipa ndi maumboni anga mwathu. Zichitike zimenezo muzina la mphamvu lodabwisa la Yesu kusapemphera. Amen. Amen. Ine ndathokoza kwambiri ndithu mtumiki chifukwa cha nthawi yanu ndithu kuzichepesa kwanu kufika pamalo pano ndithu. Inuyo chonde ndithu khana umasuka awuzeni anthu chitirani umboni ndithu china chilichonse chimene Mulungu wakuchitirani monga mmene mwadusira moyo wanu zikomo kwambiri ndi nthawi yanu. Amen. Mwamba uchite umboni. Ndithokoze kwambiri foti mwandipasa mwayo khala nawo pa program imene inoti My Testimony. Maumboni ndi ambiri. Ndiyambe kuwafotokoza tilemba mabuku amene mwina anthu ena sangaza werengeso. Mano ndifuna pali zina zake mwazoti ichi chokha ichi anali Mulungu, mwachita zoti ichi chokha ichi anali Mulungu. So umboni wanga woyambirira kwambiri ndifuna ndikambe za amene ndinabadwira munthu. Munthu ne ndikhoza kumazi anthu ena akamayenda kunja kwamazicha kuti ndi ana amasiye koma ndifa cha Mulungu umasiye usindauvale. So umene ndi umodzi mwa umboni umene ndifuna ndiupereke. Munthu ne ndinabadwa bambo anga sana ndione neso sinaone. So chimene cho ndi umboni wakulu kwambiri umene ndimafana ndimayenda nawo kumanyada ndifuna kuti ena amene sanaone bambo awo bambo sanaone akulangata amasiye sali ndikuthekera pa zimene ine ndakumana nazo moyo mwanga. Chifukwa inoti Mulungu ali mbali yanga ndimaona kuti uyu ndi Mulungu. Munthu ne bambo anga anamwalira atamwalira bambo kena pamene mazabadwa ine. So patangothaso zaka zingapo ndidakaliwa chichepere ndidakali primary school mayanga anamwalira. So mene ndakulira mose mene ndadusa mwa zoti izizi si ntchito za manja za munthu koma uyu ndi Ambuye. Ndili ndi anthu ena amene ndikuwadziwa amene mwina makolo anamwalira koma sadakwanitse kumaliza school. Lero ndikuyamika Mulungu kufuna kuti atamwalira makolo onse Mulungu adabweresanso anthu ena amene adatitenga kutilera ndikukhala ngati makolo aine kumaliza school primary yonse mpaka na secondary nkumaliza ndikuchita kunso mwayo kuphunzira ntchito za manja
kupita college kwa mezi yochepa ingapo ndikuphunziraso ntchito zamayi so umene ndi umodzi mwa mboni umene ndimamulemekeza nawo Mulungu kufika tsiku la lero. Pali zambiri zimene ndingayankhule koma chibule mwina ndikhoza kungofotokoza kuti ndikayang'ana amene background ya ineyo pamene ndili lero ndimadziwa kuti uyu ndi ambuyewo kwambiri nditudi mtumiki. Man of God, ya nkhani yanu mmene mwadusira ndithu ndi zinthu zomvetsa chisoni komabe tiyamikire chifukwa chakuti Mulungu sataya wake kwambiri kwina kulikonse kumene ife tingayende titu timayenda naye. Zimangovuta kunena kuti mwina mwake chifukwa cha zokomedwa za ziko mmene ziko limayendera timakhala patali naye koma iye satisiya amayenda nafe ndithu kwina kulikonse ndithu. Akuluakulu amenewa ndi atumiki Manuel Mambo Sasa amene akulongosolera ndithu mmene iwo anabadwira ndithu kuti mumvesese bwino story yawo amene akulongosolera ndithu ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo kunjako kuli anthu ambiri amene anabadwanso chimodzimodzi mmene iwo abadwiramo koma ndingane kuti mwina ena mwa iwo pano anatayirira moyo wawo chifukwa chakuti anangogiva koma taoneni ndithu achikulirewa ndithu mmene alilimo ndithu iwo anakakamira ndithu kwa Mulungu kusonyeza kunena kuti palibe china chilichonse chimene ife chingatipangise kuti tigive moyo wathu chifukwa chakuti Mulungu pena paliponse amakhala nafe munjira yonse imene tikudusa Mulungu amayenda nafe pena paliponse pene tikukhala ndithu tisamataye mtima china chilichonse Mulungu amakhala nafe pafupi ndithu amene wandi atumiki Manuel Mambo Sasa. Mr. Inetu ndithokoze kwambiri ineyo kwambiri ndithu kumwamba kulemekezeke chifukwa chozichepesa kwanu ndithu. Programu iyi ndi tsiku loyamba koma ino ndithu chitakupezani chinthu chitakufikirani munachoona kuti I think zinthu zimene zikusowekera pa dziko lapansi pano zinthu zimene zikusowekera mu mtundu wa Malawi zinthu zimene zikusowekera kwa anthu onse a dziko lapansi ndi zinthu ngati zimenezi kuchita umboni pa zimene Mulungu watichitira kumavomereza pa zimene Mulungu watichitira osangovomereza kokha komanso kuyesesa kunena kuti tiziyenda naye Mulungu pafupi ndithu. Man of God. Okay, Man of God, inuyo ndifunse chonchi pepani ndikhangati ndikufunsa ngati atolankhani kupeza programu ndi amaumboni ndimadziwa kunena kuti pa nthawi imene Mulungu munthu wazipereka pa nthawi imene wazipereka kuti pano ndiyambe kutumikira Mulungu pamakhala zovuta zambiri zimene zimafuna kuti zikubwezerese mbuyo ndithu. Inuyo pa zovuta zonse zimene mwakumana nazo kuchokera umwana wanu mabadwidwe anu imene mayendera kuti mufike lero mukafikizane pofika ndithu kukhala kuti ndinu mtumiki pa zovuta zimene mwakumana nazo ndithu zinthu zimene zizi I know kunena kuti timanena kuti chida chachikulu ndi pemphero. Chambiri ukayika pemphero pasogolo china chimatani chimatheka. Inuyo pa zimene mwakumana nazo ndithu secret yanu kuti Mulungu azikhala nanu pafupi chimene mungalimbikise anthu kunjako kunena kuti azisamataye mtima ndi chani chimene chimakhala kuti inuyo makhala nacho pafupi muzikhala pafupi ninu. Kwambiri ndikhoza kuti chinafse imene ngamuyamike nacho ndikuna kuti sinalowerere idalipo nthawi imene ndikadakhala kuti ndidazimvesera kuti moyo wanga uli motere mwina nkanalowerera mwina sibwezinso ndili pamene ndili pano. Umboni chachikulu chimene ndinganene kuti chimene chinangondipangisa kukhala kubadwanso mwaso pano umenenso ndi umboni kwa ine wakufa akulephera kuti abadwe mwaso pano chachikulu chimene ndimachisuya pa mtima panga nyengo zikamalimba zikamavuta ndimamtulira Mulungu ndimamuwuza Ambuye kuti nyengo zikulimba nyengo zikuvuta Ambuye ndithandizeni. Ndimadalira kwambiri pemphero. Pali nyengo zina zimafika kuti zikuyosa pamaso pa Mulungu koma ukadzindikira kuti osazika pa mtima kwambiri pali zinyengo zina zimabwera ukazika mkati mwako kwambiri mtima mwako maziganizira kwambiri zimakuononga koma nozikabwera kwa ine nyengo zija ndimazaziyang'ana kuti akuti timawerenga Bible timayang'ana anthu amene akumana ndi zovuta kapena zoopsa zambiri m'Bible muja ndiye ndimazaziyereka kuti zimene ndikukumana nazo ineyozi ndi zimene akukumana nazo awazi kufanana ndi zaine ndimona kuti iwo ajana kumana ndi zoopsa kwambiri zimandipangisa kuna kuti okay izi ndimene mwina moyo umakhalira ndimapemphera kana kuti mazini nyengo zija pang'ono pang'ono zikutani zikudusa tinali ndi azitumiki ambiri mu Bible tikamawerenga achina Paulo amakumana ndi zoopsa kwambiri kakumenyedwa akuthamangisidwa akutani tinali ndikamawerenga nkhani ya Yobu anapeza analandira chitonzo chuma chake kutha chonse koma tinaona kuti at the end of everything anapeza kuti alalisoni moyo wake wamphamvu. Timayang'ana achina Yosefe wavutika abale yake kumugulisa kuyenda moyo oteremu choka mpano akafika nyumba ya Potifara mpano akakhala nawo kundende ineyo moyo wanga sinakhalepo kundende nditi mamuyang'ana Yosefe chonoti wakhala kundende kumadusa izi komando adapambana at the end adakakhala bwana mkubwa dziko la chilendo ukakhala solamulira so ineso ndikayang'ana zimene zimandipasa kulimbika notanga khale nyengo zitakhala zikulimba kwambiri mondani ndimangodalira pemphero simafuna kuti nyengo zolimba kwambiri zinthu zonse pamaso pa Mulungu. Amen.
Sikombo kwambiri ndithu asokothokoze kwambiri ndithu uthenga wamphamvu kwambiri ndithu. Mawu achilimbikitso kwambiri komanso mawu opereka mphamvu ndithu. Mmene tanenera kunena kuti pamapezeka njira zina zonena kunena kuti umatha kuzindikira wekha kunena kunena kuti apapa panakati pasakhale mulungu china chake chinakatha kudani kuchitika. Komanso zimatengera chisomo kuti kodi munthu iwe chikhulupiriro nacho chonena kunena kuti uthe kuzindikira kunena kuti kufuma kwapulumuka wakupulumutsa ni ndani wakupulumutsa ni mulungu. Kunja kuli anthu ambiri amene akuyenda mu zinthu zovuta, amene akumana ndi ziphinjo zambiri ndithu zovuta. Sindikudziwa kunena kunena kuti anthu ngati amene wawa inuyo mungapase message yanji kapena mungapase encouragement yanji anthu amene kuti nawonso akamakhala azitha kuzindikira kunena kuti ifeyo whatever we are going through komabe ngati kunena kuti chikhulupiriro chathu sili kuchitaya pamaso pa mulungu china chilichonse chikhoza kutani chikhoza kukhala bwino, china chilichonse nyengo yathu ikhoza kusintha, matenda athu akhoza kuchira. Kaya ena mwa iwo akufuna mabanja, ena mwa iwo alibe ana, mabanja akhoza kuwapezana, akhoza kwatani kuwapeza nkhani ndi chikhulupiriro. Anthu ngati amenewa mungapase message yanji, mungapase encouragement yanji kuti anthu amene wawa athe kukhala kuti olimbikitsika ndithu. Amen. Kutoka kwa Bob Mforoza ili kwambia ngomano kana kuti munthu yamchambira wenyewe uzino kodi amene amapereka ni ndani. Exactly. Komanso amene amateterezera ni ndani. Mwini wake wa moyo ni ndani. Bible ikutsimikizana kuti akuti pempha ndipo kuzifidwa kwa inu. Kokoda ndise kuzakhala azakusegurira. Suzoti Mungu wathu ndokhulira tikamupempha amapereka. Tikagogodaso amatitsegurira. Tikuona kuti akuyamphasa matu kuti atikuti palipo chilipo chondilaka ine. Mungu akuti kusalufuso unoti palibe chimene chingamudani, palibe chimene chingamukani. So ukazindikana kuti Mulungu wanga palibe chimene chingamulake. Urakhala kuti usowa mphaso ya mwana nyumba. Umakhala ndi chinthu choti zivute santhe nake mphaso ya mwana zalandi. Sitenge chikhulupiriro anakhala nacho Sara. Adafika mpaka na ndikumakalamba asanalandire mphaso ya mwana. Abraham kumakalamba asanalandire komano ufuna kuti adasunga pangano Mulungu amataka kuti ndikudalisa makhala kutani wakudalisa. So ngati Mulungu adayankhula kuti nzakuchitira chakuti olopata pita nthawi yaitali motani manje mimi mafuna iweyo uwerenge mawu uzilimbikitsika nawo. Ukamawerenga Bible ukamalimbikitsika nawo limakupasa kulimbikitsa kuna kuti ukamamva nyengo zina zimene anthu adusamo zimakulimbikitsa kuti inenso Mulungu zivute tani chakuti azandichitira. Taona mu anthu amene Mulungu wachosa pansi penipeni posaziwika m'Bible anthu ndikumadziwa. Tinali ndi Mephibosheth ali munthu osaziwika koma kena kuti adazaziwika nolata amene kena kupeza akukhala pa table kumajani ndi mafumu m'Bible momwe. So ukadziona kuti Mulungu amachita ichi, Mulungu amachita ichi, achina Hana naika Samuel anali zimene kuti anali osabereka, anakhala zaka zambiri, analandira chitozo chambiri koma adankakamira Mulungu. After nthawi patapita nthawi adalandira mphaso ya mwana. So ankhala amene akusowa mabanja tikongodalira Mulungu kuti Ambuye amapasa ukamukhulupirira Mulungu. Anthu amayankhula zambiri kunja kuna kuti kulibe mabanja eni kukhazikika, amaziyankhufa amene akudusa mu nyengo zotani zolimba koma akhata amudalira Mulungu kuti ine ndifuna banja langa limdalire Mulungu okondwa ndikufana ndikulimbikitseni. Anthu anakhulupirira kuti kulibeko life yabwino koma mwa Mulungu life yabwino ilimo. Kulibe mabanja okhazikika, mabanja okhazikika alimo. Iwo afuna kuti ngomukhulupirira Mulungu. Ena amayankhula angakhale zokhuza ntchito mene kuti anthu akunja kunagwira ntchito nolati sadapite ku sukulu yokhuza ndi ntchito imene akugwirazo koma ifana namukhulupirira Mulungu kuti Mulungu chine chinthu chotani ndi Mulungu ndiyo sindi chotheka. Ena panopa akugwira ntchito m'maofesi noti ena ake adaphunzira zomwezo adapitira ku sukulu ku university college zomwezo koma ena ake sadapite ku college koma akugwira ntchito zitizo. So kuli Mulungu amene amakwanirisa chine chimene chingafunike ngomuzo kuti Mulungu wanga ndi wokwanirisa ndithu palibe imene chingamulake khani ngomukudalira ndi kumukhulupirira Mulungu. Okondedwa kunja kuno kuli Mulungu. Tiyeni tifufuze ndithu kumambiriro kwa nkhani yachikulira amene ayendera ndi speech imene akutulusa panopoyi kuti muinvestise bwinobwino. Muona kunena kuti kalerawo anali munthu kuti analiona kuti analibe hope koma chifukwa chonena kuti anazindikira kunena kuti kunja kuno kuli Mulungu and anazipereka pamaso pa Mulungu ndipo anazindikira kunena kuti ine kuti ndifike pa umunthu kuti ndifike kunena kuti ndichuke kuti ine ndi Mr. Mambo sasa ndikuyenera nditani ndizipereke pamaso pa Mulungu. Munthu uyitu wadusa njira zopsa kwambiri. Munthu uyu wadusa njira zonena kuti mwina ena afena sanatani sitinadusa komanso takumbukirani kunena kuti kunjaku kula anthu ena amene akudusa njira zopsa kuposaso zimene zilipo mfano kuti yes tsiku limene adazambiza kuti mayanga amalira ndali siyo kuti zidalira mfano mazoti life yandi yathera ine ma understanding ene mwana kuti apa basi palibe soita kutani polowera palibe soita yoponda ndimangodzifira kuti apa basi kumathero amwe anga ndati
moti nthawi imeneyo I could not imagine kuti mwina ndikhoza kukwanisa kugula konsapato kumavala pali nepato ndimakwanisa kugula kansapato ndithu suti jacket ndimakwanisa koma nthawi imeneyo tinazinoto even kansapato kuona kuti ungakwanise kugula wekha amene ndinalibe chiyembekezo koma mulungu ndokhulupirika kufika poti ife timayankhula kuti chizungu ndi chisomo chimene chatika kulephera kuti ayankhula pange communicate so timamulemekeza mufezo imafika nyingona kuti umafuna kungomudalira mulungu zonsezo kungomesera mulungu ine ndiyamika kwambiri ndizoona ndithu mawu ndi amenewo ndithu chachikulu tangotengani mavuto anu onse tatengani china chonse musire mulungu akukonzerani ndithu musataikuita kuti challenge kuti tulani nkhawa zanu pa ine pakuti ine ndimasamala mulungu amene ati nditulireni nkhawa zanu pa ine fane ndimatani ndimasamala ndiwe nkhawa zakozo ungozinyamula kozithamanga nazo ayi tizitenge nkhawa yatintani timpase mulungu ifaye amatani amasamala kumbukirani kuti program imeneyi izikupeza mlowero kanena lilonse kuyambira lero ndithu pa 6 July Ben1 Music TV musayiwale kunena kuti program imene My Testimony program ya maumboni tizikhala ndithu tikuchezeni anthu osiyanasiyana monga mmene tasachezera ndi achikulire wa kulongosola ndithu moyo wawo umene iwo adusira zovuta zimene akumana nazo nanga mulungu wawateteza bwanji m'manja mwa Satana moyo wawo umene ayendera nanga mulungu wawasintha bwanji tizitha ndithu tikumvera pano pa Ben1 Music TV loweruka lina lililonse chonde ndithu auzeni aneba auze anzawo kunena kuti nawonso athe kuona kunena kuti njira yawo nyengo yawo imene akudusayo ndiyochepa anzawo akudusa nyengo yayikulu kuposa imene koma china chilichonse nchotheka kungofunika kungozipereka pamaso pa mulungu ndithu akondedwa asogoleri ine ndathokoza kwambiri ndacheza nanu bwino kwambiri komanso chachiwiri ndiyamikire kwambiri chifukwa chakusichepesa kwanu kumva uthenga umenewo ndithu zikomo kwambiri ndithu okondedwa athu ndithu pamene tikupita ndithu pamene tikukusiyani chonde khalani osangalala ndithu muonere nyimbo ya Pastor Mambosasa amene opa cha mtumike Mambosasa amene ndithu ndi oyimbanso ndithu andiluso ndithu mumvera kumasinanga pana makamba za umboni amene ayendera iwo moyo wawo ndithu koma ndi oyimbanso ndithu amayimba za gospel ndithu amathokoza ndithu Mulungu pa zimene wachitira ndithu nyimbo yawo muimvera ndithu kusogoloko ndithu chonde ndithu akuluakulu ndithu tikufunirani weekend yokongola weekend yabwino tisayiwale kuti mawa paja timapita ku church osajomba ndithu pitani ku church kaperekeni umboni pitani ku church gwadani pamaso pa mulungu ndithu amene akuchitira zonse tsiku ndi tsiku mukhale ndi weekend yopambana zikomo kwambiri amen Never give up. He has the answers. Standing still. Never give up. He will give you rest. Hold on to Jesus. Hold on. Hold on. He has solutions. He'll never let you down, no forsake you. He will fight for you. Just believe him, standing still. Never give up. Hold on, hold on. Hold on to Jesus.
love.